Ydyn, rydyn ni nôl ar YouTube eto wythnos yma. Helo! A heddi, mae da ni sialens go arbennig i'n gwesteion ni. Oes. Sy'n codi o stori oedd yn y newyddion yn ddiweddar am ferch yn priodi mewn ffrog wedi wneud mas o bapur tu bach. Pam fysa unrhyw un eisiau gwneud hynny? Dain siwr, ond wedi rhoi sialens reit dda i ni, felly diolch. Glyn Wise. A fi Aled. Y sialens i chi yw gwisgo'n modelau ni mewn papur tu bach a modelau lwcus neu anlwcus Jenny Lynn a Daniel Glyn. Ac wrth gwrs, Ceidwad y cloc yn still yr X-Factor, Rhian! Helo, chi'n iawn? Shmai? Nawr te, munud sydd ganddo chi iawn, ond mae rhaid chi wneud ymdrech, wneud fe edrych fel ffrog briodas, iawn. Okay. A fi'n gwybod bod BB Glyn, ti'n gwrando na fi? Sorry, miss. Mae Aled fan yn gysylltiol iawn. O, a Glyn. Wyt ti? O, of gwrs bod e. Reit, fi'n edrych ymlaen at y sialens. Munud, iawn? Ei. Ar eich marciau. Ffordd chi! O, ie. O, iawn. O, wedi torri, wedi torri. Na, dal yna. O, mae Aled ti wedi meddwl am hyn. Sut mae Glyn yn neud? Rhian ar Jenny Lynn. Ugain eiliad ar ôl. Mae chwarter eiliad ar ôl nawr. Chwarter munud i gloi, like siarad yn iawn. Rhi newn ni gyfri lawr. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Amser ar ben. Reit. Yn gyntaf, gael ni edrych ar ymdrech Glyn Wise fan hyn. Iawn. Disgrifio fe, Glyn, disgrifio fe. Disgrifio ar Reit, da ni'n mynd efo darn o delwedd personoliaeth Jenny. Mae'n chydig bach yn wild at heart, felly dwi'n mynd am yr ogla. Fatha llew, ti'n gweld chydig bach fel man. Sy'n priodi. Ia, Llew sy'n priodi. Cos mae Jenny'n fel llew. Ie, fysa ti'n ystyried priodi mewn ffrog fel hyn? Na, Sion. Reit. Dyna'n ateb o'n i chwilio. Oce, Aled, be ti di creu fan hyn? Wel, o'n i'n mynd am, o'n i'n trio edrych bach yn daclus, mynd o gwmpas y canol, a wedyn mae darnau fan hyn yn dod drosodd, just bach o flair. Poen yw'n gweinodio ni, sy'n byd ar A mae'n ymlaen, a'ch yn tsicio mewn fan hyn, a mae'n edrych just top ar y moment yw e. Ond mae rhaid i ni ddewis enillydd wrth gwrs, felly help y gynulleidfa os gwelwch yn dda. Pwy sy'n meddwl dylse Glyn ennill? Fi'n meddwl bod fi'n gwybod yr ateb cyn gofyn y cwestiwn nesaf. Pwy sy'n meddwl dylse Aled ennill?